Solat merupakan tiang agama, penjaga keyakinan, pimpinan, imam dari segala ibadah dan cahaya ketaatan. Jadi solat itu sendiri merupakan tiang agama. Yang pertama, syahadatain, merupakan fondasi dalam agama. Tapaknya agama adalah mengucap 2 kalimah syahadah. Tiangnya itu adalah solat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya muliakan para habaib, para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah USJ 9, tuan-tuan imam, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua sentiasa dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala macam musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan segala perintah Allah dan juga menjauhi segala larangannya. Begitu juga mudah-mudahan kita semua mendapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baik di dunia maupun di akhirat nanti insya-Allah. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim yang penuh dengan keberkatan ini dan juga kemanfaatan. InsyaAllah kita akan sambung bab Kitabu Asraris Salati wa Muhimmatiha, kitab yang menjelaskan tentang rahsia solat dan hal-hal yang penting ada di dalamnya. Sebelumnya mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada pagi hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. وخصوصا إلى حضرة مؤلف هذا الكتاب الشيخ محمد جمال الدين ابن محمد بن سعد القاسمي وإلى حضرة صاحب كتاب إحياء علوم الدين الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأهلنا ومشايخنا ومعلمينا وطلابنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيء لله لهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa nafahatihi fid din wad daraini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bab kitab rahsia solat dan hal-hal penting yang ada di dalamnya. As-salatu imaduddin wa isamul yaqin wa sayyidatul qurbati wa ghurratut ta'ati. Solat merupakan tiang agama, penjaga keyakinan, pimpinan, imam dari segala ibadah dan cahaya ketaatan. Jadi solat itu sendiri merupakan tiang agama. Yang pertama, syahadatain, merupakan fondasi dalam agama. Tapaknya agama adalah mengucap 2 kalimah syahadah. Tiangnya itu adalah solat. Jadi kalau kita ingin membangun sebuah bangunan, rumah atau sebagainya, yang pertama sekali adalah fondasi. Begitu juga agama. Ya, kalau kita belum mengakui dengan melafazkan 2 kalimah syahadah, berarti kita belum Islam. Ya, solat ke, puasa ke, zakat ke, haji ke, kalau belum mengucapkan 2 kalimah syahadah, semuanya itu tidak ada maknanya, tidak ada ertinya, sia-sia. Ya. Makanya yang pertama sekali adalah fondasinya perlu dibina, mengucap 2 kalimah syahadah. Kemudian akan membangun bangunan, perlulah membangun tiangnya dahulu, barulah bahagian-bahagian yang lain. Jadi bangunan tanpa tiang tidak akan kukuh. Agama tanpa solat, ya, tidak akan kukuh agamanya. Samalah. Barulah kita bangun tembok, ya, dindingnya, jendelanya, atapnya dan sebagainya. Ini jadi ibaratnya, ya, sembahyang itu adalah tiang daripada agama. Tak boleh kurang. Kalau kita bangun rumah, kurang tiangnya, tetap tidak akan kukuh bangunan itu. Ya, begitu juga solat 5 hari, sehari semalam 5 waktu perlu ditegakkan. Ya, kalau sembahyang sehari semalam itu cuma 1 waktu, bagaimana nak kukuh iman kita? Bagaimana nak kukuh agama kita? Menjaga keyakinan pimpinan ibadah. Jadi pimpinan ibadah ini maksudnya apa? Besok ketika ditanya oleh Allah, dihisap oleh Allah, pertama sekali yang dilihat adalah solatnya, barulah yang lain-lainnya. Kalau solatnya bagus, cantik, ya, nilainya bagus di sisi Allah, insya-Allah yang lain akan bagus juga. Jadi imamnya ibadah yang lain. Kalau solatnya tidak baik, solatnya hancur, yang lain masih akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian saya telah menjelaskan secara terperinci. Ini kata-kata muallif, ya, ataupun penyusun kitab Ihya, tentang permasalahan usul dan furu' terkait solat di dalam kitab fikih. Ya, jadi saya telah menjelaskan dengan detail, perincian terperinci tentang permasalahan usul dan furu', ya, pokok dan cabang-cabang ilmu tentang masalah solat di dalam kitab fan fikih. Ya, jadi kalau nak mendalami ilmu tentang solat, usul ataupun furu', ya kita kena belajar ilmu fikih, ya. Sedang di sini saya hanya akan menjelaskan hal-hal yang harus dilakukan oleh orang yang ingin mengetahui amal dan rahsia solat yang bersifat batin,
yang bersifat batin, maksudnya dalaman yang kita tak tahu. Ya, jadi kalau dalam kitab ini termasuk salah satu kitab tasawuf, semuanya ini menjelaskan tentang asrar, rahsia-rahsia tentang ibadah-ibadah yang kita lakukan. Yang lepas, kitab Asrarit Taharah, kitab tentang rahsia-rahsia bersuci. Hari ini kita masuk pada bab kitab yang menjelaskan rahsia-rahsia solat dan perkara-perkara yang penting di dalamnya. Jadi kalau ingin detail ya, belajar ilmu fiqh. Ini ya. Jadi antara ilmu fiqh dan ilmu tasawuf sebenarnya tidak boleh berjauhan, mesti beriringan. Seperti mana yang dikatakan oleh Al-Imam Malik bin Anas rahimahumallahu ta'ala. Ya, beliau berkata, man tasawwafa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Barang siapa yang bertasawuf dan tidak diiringi dengan ilmu fiqh, maka dia mendekati kepada zindik. Zindik ini apa? Keluar dari Islam. Hidupnya menjalani kehidupan tasawuf tetapi fiqhnya ditinggalkan. Ya, padahal ilmu fiqh ini penting dalam urusan masalah ibadah, terutama ibadah solat, ibadah puasa, ibadah zakat, ibadah haji. Itu ibadah-ibadah yang pokok, ya, yang penting. Kalau masalah fiqh, ya, bab bersuci saja kita tak tahu, bagaimana nanti wuduk kita, bagaimana nanti solat kita, jadi tidak sah. Makanya walaupun dia menjalani kehidupan tasawuf tetapi meninggalkan fiqh, ya, tetap tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kerana ibadah yang dia lakukan semuanya tertolak, tidak sah. Makanya dia masuk zindik, ya, keluar dari Islam. Wa man tafaqqaha lam yatasawwaf faqad tafassaqa. Barang siapa yang berfiqh, alim dalam bidang fiqh tapi tidak diiringi dengan tasawuf, faqad tafassaqa, maka dia mendekati kepada kefasikan. Ya, ini jangan hanya kita memperdalami ilmu fiqh tapi tidak mau belajar ilmu tasawuf. Ya, boleh mendekati kepada fasik. Fasik ini apa? Sentiasa melakukan dosa, baik sadar ataupun tidak. Ya, berdosa terus. Sampai-sampai orang fasik ini tidak boleh jadi saksi. Saksi nikah sekalipun tak boleh, ya, dilantik. Ini fasik ini, bahayanya fasik. Sebab apa? Fiqh ini kalau kita terlalu alim, ya, hukum ini boleh dihelah-helah. Daripada yang tak boleh jadi boleh, jadi yang boleh jadi tak boleh. Ini, ya, jadi pandai. Jadi kalau tak diiringi dengan tasawuf, rusak semua. Makanya pesan guru kami, semakin alim, ya, jangan semakin kita mengotak-atik, ya, merusak tatanan hukum yang sudah disusun oleh para ulama. Ya. Kemudian waman tahaqqaqa waman jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Barang siapa yang dapat mengumpulkan keduanya, maka dia mendapat kebenaran. Ini. Ya, makanya dua ilmu ini perlu beriringan. Ya. Ibaratnya ilmu fiqh itu kulitnya, tasawufnya itu adalah isinya. Ya. Kalau kita ambil contoh buah manggis misalnya. Buah manggis kulitnya juga bermanfaat, boleh dimakan, ya, boleh dibuat obat, jadikan herba, isinya juga enak dimakan. Ini, ya. Jadi kalau kita hanya belajar fiqh berarti hanya sekadar kita mendapat kulitnya sahaja. Tetap bermanfaat, ibadah kita sah, diterima oleh Allah, tetapi kita belum mendapat kemanisan
enaknya ibadah yang kita lakukan. Sebab kita tak tahu apa yang kita kerjakan. Ya, apa rahsia yang kita lakukan. Solat yang kita lakukan, apa rahsianya. Ya, di dalam kitab fiqh tidak mengajarkan bagaimana cara untuk mendapatkan khusyuk, ya, bagaimana untuk merendahkan diri di hadapan Allah dan sebagainya. Ya, yang dijelaskan di dalam kitab fiqh itu hanya hukum-hukum tentang solat itu sendiri, bagaimana solat itu boleh diterima oleh Allah ataupun tidak. Ya, termasuk syarat sahnya, rukun-rukunnya, perkara yang membatalkannya, begitu juga ibadah-ibadah yang lain. Tapi tidak menjelaskan tentang masalah dalaman, ya, tentang solat itu sendiri, seperti akan mendapatkan, ya, khusyuk bagaimana dan sebagainya. Makanya di sini, ya, Al-Imam Al-Ghazali menjelaskan hanya tentang amal dan rahsia solat yang bersifat dalaman, batin. Fadilatul azan, keutamaan azan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yasma'u nida'al muadzin jinnun wala insun wala syai'un illa syahida lahu yaumal qiyamah. Tidak ada jin, manusia dan suatu apapun yang mendengar azannya muazzin, kecuali ia akan bersaksi untuknya, ya, untuknya iaitu muazzin, orang yang melaungkan azan di hari kiamat nanti. Ini termasuk keutamaan azan. Ya, bagi seorang muazzin, ya, ini termasuk keutamaan bagi beliau. Ya, jadi orang yang mengumandangkan azan, ya, jin, manusia dan sesuatu apapun yang mendengarkan, ya, akan menjadi saksi besok di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang keutamaan, ya, besarnya pahala mengumandangkan azan. Jadi ini kepada para muazzin, ya, kita sebut kata lain Bilal. Ya, jangan berputus asa ketika melaungkan azan. Maksudnya semangatlah, terus, ya, berusaha untuk melaungkan azan, kerana di dalamnya ada keutamaan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, di dalam disebutkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim rahimahumallahu taala, "Lau ya'lamun nasu ma fin nida'i wash-shaffil awal, thumma lam yajidu illa ayyastahimu alaihi la yastahamu." Artinya seandainya orang-orang, ya, mengetahui, seandainya manusia mengetahui pahala yang terkandung pada azan dan saf pertama di dalam barisan solat, kemudian mereka tidak mungkin mendapatkannya kecuali dengan cara mengadakan undian atasnya, nescaya mereka akan melakukan undian. Ini bagi yang tahu. Ya, kalau tahu tentang keutamaan azan dan, ya, duduk saf di depan, sudah pasti akan jadi rebutan. Ya, kalau tak nak jadi rebutan, terpaksa mengambil undian. Siapa datang awal, dia dapat tiket, ya, duduk di saf awal. Ini. Ya, kalau kita lihat, perhatikan, ya, masjid-masjid di daerah Arab sana, ya, masjid di Masjid Nabawi misalnya, contoh. Ya, kalau dulu malam tutup, tapi sekarang wallahu alam, ya, sudah lama. Ya, kalau buka, ya alhamdulillah. Kalau masih tutup, nanti paling pukul berapa akan dibuka. Ya, sebelum subuh, berapa jam sebelum subuh akan dibuka, tapi tak tahu sekarang. Kalau dulu begitu. Ya. Jadi sebelum subuh, ya, beberapa jam sebelum subuh akan dibuka. Tetapi penjaga pintu Masjid Nabawi itu, ya, mereka siap-siap buka terus lari. Kalau tak lari nanti dilanggar dengan orang yang berebut-rebut nak masuk.
Ya, bayangkan. Sebab apa? Tahu bahawa keutamaan berada di saf paling depan. Apalagi di Masjid Nabawi ada yang namanya Raudatul Jannah. Ya, berebut-rebutlah. Ya, jadi sebelum subuh berapa jam sebelum subuh orang dah kumpul di depan pintu. Sebab tahu keutamaan dan besarnya fadilah ya solat di tempat berikut. Kemudian yang kedua, ini keutamaan azan, dijanjikan ampunan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang melaungkan azan ini ya dijamin mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, al-muadzinu yughfaru lahu bimaddi sautihi wa yashhadu lahu kullu radbin wa yabisin. Artinya muazzin Bilal itu diampuni sejauh jangkaan azannya. Ya, muazzin diampuni sejauh jangkauan suara azannya. Seluruh benda yang basah ataupun yang kering yang mendengarkan azannya memohonkan ampunan untuknya. Ini untung sekali. Ya, alhamdulillah kalau pada zaman sekarang ini azannya pakai ya mikrofon pembesar suara, jadi suaranya tu jauh. Ya, boleh sampai 1 kilo ke depan lagi. Ya, boleh sampai 1 kilo lebih, boleh dengar. Jadi mendapat ampunan daripada semua makhluk Allah selagi jangkauan suaranya ya mereka dengar. Masya Allah. Ini untungnya jadi muazzin. Ya, kalau muazzin tak dibayar allowance sekalipun jangan kecil hati. Ya, allowance-nya nanti akan dibayar oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini ya, ada satu masjid, tapi masjid kampung lah ya. Saya bagi cadangan. Jadi azan ni ya, bagilah peluang pada jamaah. Siapa yang datang dulu, ya, kalau misalnya Bilalnya tak datang lagi, ya, bagilah dia azan, tak perlu tunggu Bilal. Macam itulah biar merasa, ya, biar merasa dapat ampunan daripada ya Allah ya atas permohonan makhluk-makhluk yang mendengarkannya. Ini. Kalau di sini tak boleh lah ya. Sini sudah ada pengurusan. Jangan pula nanti ada jamaah minta pada AJK kan. Mana adil ya, demo pada AJK pula. Mana adil? Takkanlah kita orang pun tak boleh nak azan. Tak boleh dapat ampunan dari Allah Subhanahu Wa Taala kan. Jangan ya. Sebab sudah dilantik. Ya, jadi tak perlu nak berebut-rebut. Hal ini diungkapkan oleh Abu Ya'lam dalam sebuah hadis bahawa seluruh jin, manusia, batu, bahkan pokok-pokok akan menjadi saksi bagi muazzin pada hari kiamat. La yasma'u sautahu jinnun wala insun wala hajarun wala syajarun illa syahidalah. Ya, hadisnya begitu. Tidaklah azan didengar oleh jin, manusia, batu dan pokok kecuali mereka akan bersaksi untuknya. Untunglah ya mendapat persaksian daripada semua makhluk yang mendengarkan suara azannya. Masya Allah. Dalam riwayat Ibnu Khuzaimah juga dijelaskan hadis yang sama ya. Ada juga diriwayatkan oleh imam yang lain. Ya, sama saja. La yasma'u sautahu syajarun wala madarun wala hajarun wala jinnun wala insun illa syahidalah. Tidaklah suara azan didengar oleh pohon, oleh pokok, lumpur, ya, batu, jin dan manusia kecuali mereka akan menjadi saksi untuknya besok di hari kiamat. Dalam hadis riwayat Ibnu Hibban rahimahullah ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara khusus meminta ampunan untuk muazzin. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri yang meminta ampunan secara khusus kepada Allah bagi para muazzin. Artinya fa arsyadallahul a'immata wa ghafara lil muazzin.
Semoga Allah meluruskan para imam dan mengampuni para muazzin. Kemudian fadilah azan lagi. Pahala orang yang azan seperti pahala orang yang melakukan solat. Ya, bagaimana tidak? Tanpa muazzin orang tidak akan mengerti bahawa waktu solat telah masuk, atau belum. Saat tidak mengerti waktu solat, ia tentu tidak akan melaksanakan solat. Makanya pahalanya seperti orang yang melakukan solat. Dia mengumandangkan azan untuk menandakan sudah masuk waktu solat. Ini. Ya. Kalau dulu di daerah Jawa, ya, mikrofon ni belum ada. Jadi caranya mereka membuat kentongan. Tahu kentongan? Dulu kalau di kampung-kampung kan ada beduk sama kentongan, kayu yang tengah-tengahnya dilubangkan, kemudian diketuk, ya, bunyinya tung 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 tung. Ya, itu alat. Sampai-sampai dibid'ahkan oleh golongan Salafi Wahabi. Oh, itu bid'ah. Ya, tidak ada di zaman Nabi. Ya, bagaimana tidak? Kalau kita azan pada zaman dulu, suaranya nak menjerit pun sejauh mana, ya, orang semuanya berada di ladang, di sawah, jadi tak dengar, tak tahu dah masuk waktu ke belum. Jadi biasanya kalau di Jawa 1 jam sebelum azan sudah dikentongkan, dibunyikan, ataupun setengah jam sebelum azan. Ya, jadi suara itu kedengaran jauh jarak dia. Jadi tahu, ini dah nak masuk waktu zuhur misalnya. Akhirnya mereka berhenti untuk siap-siap, ya, melaksanakan solat zuhur. Ada persiapan untuk mandi dan sebagainya. Jadi jangan samakan, jangan kita masukkan kentongan itu di dalam ibadah. Itu alat untuk, ya, menyeru orang melakukan ibadah. Ya, diperbolehkan, tidak termasuk perkara yang menyesatkan. Ini kan. Walahu mithlu ajri man shalla ma'hu. Hadis riwayat An-Nasa'i. Muazzin mendapatkan pahala seperti pahala orang yang salat bersamanya, tanpa dikurangi pahalanya, sama. Padahal belum solat lagi. Kerana apa? Dia memanggil orang untuk melaksanakan solat. Dengan seruan itu orang tahu, oh, sudah masuk waktu. Kemudian Allah menjanjikan bahawa seorang muazzin adalah orang yang dapat dipercaya. Ini Allah jamin, Allah janjikan bahawa orang yang melaungkan azan ini adalah orang yang dapat dipercaya. Sebab apa? Al-imamu dhaminun wal muazzinu mu'tamanun. Allahumma arsyidi al-a'immata waghfir lil muazzin. Artinya imam adalah penjamin dan muazzin adalah orang yang dipercaya. Ya Allah, luruskanlah para imam dan ampunilah muazzin. Kerana apa Allah menjadikan muazzin ini orang yang terpercaya? Tak mungkin orang azan, ya, 1 jam sebelum masuk waktu. Tak mungkin kan? Menipu pula, ya, nak dimarah sama orang kampung. Kan? Ini ada satu kisah. Ya, ada satu kisah. Tiba-tiba, ya, ada orang melaungkan azan pukul 10 pagi. Ya, pukul 10 pagi azan. Jadi orang-orang kampung itu pelik. Siapa yang azan pagi-pagi ni pukul 10 belum masuk waktu zuhur. Ya, pakai mic lagi, kuat lagi. Akhirnya mereka ramai-ramai pergi ke surau, tengok siapa yang azan ni, nak dimarah dia. Rupanya yang melaungkan azan ni orang yang tak betul, maksudnya ada masalah mental. Ya. Akhirnya apa? Dia dimarahlah, suruh turun. Kamu ni gimana? Orang gila. Ya, jangan azan belum masuk waktunya kan. Akhirnya orang gila tu cakap, siapa yang gila? Aku ke engkau. Ya. Time azan
korang tak nak datang. Time aku azan, belum masuk waktu, korang datang. Jadi siapa yang gila? Ini. Kan? Ini termasuk sindiran. Ya. Jadi orang kampungnya tu pun ya, sebersalah lah. Ya. Selama ini azan pada waktunya tak nak datang masjid. Ya. Kemudian ada orang mengumandangkan azan, belum masuk waktunya, datang pula ke masjid. Ya, ke surau. Begitu. Itu termasuk jaminan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian fadilahnya lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya'jabu rabbukum min ra'i ghanami fi ra'si min ra'i ghanamin fi ra'si syaziyatin bi jabalin yu'zanu bis salati wa yusalli fa yaqulu Allahu azza wa jalla unzuru ila 'abdi hadza yu'adhdhinu wa yuqimu as-salata yakhafu minni faqad ghafartu li'abdi wa adkhaltuhu al-jannata. Artinya Tuhanmu takjub, kagum kepada seorang pengembala kambing di puncak bukit gunung. Dia mengumandangkan azan untuk solat, lalu dia solat. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, lihatlah hamba-Ku ini, dia mengumandangkan azan dan beriqamah untuk solat. Dia takut kepadaku, aku telah mengampuni hamba-Ku dan memasukkannya ke dalam syurga. Hadis riwayat Abu Daud dan Imam An-Nasa'i. Ini. Jadi Allah bangga kepada para muazzin ini, ya. Allah bangga di hadapan para malaikatnya. Tengok itu hamba aku tu. Ya. Dia melaungkan azan, kemudian dia melaungkan iqamah, kemudian dia solat. Dan banyak lagi sebenarnya hadis-hadis, ya, tentang keutamaan fadilah azan. Kemudian Nabi SAW bersabda, "Idza sami'tum an-nida'a faqulu mithla ma yaqulul muazzin." Jika kalian mendengarkan azan, maka ucapkanlah lafaz yang sama dengan yang diucapkan oleh muazzin. Ya, wa zalika mahbubun mustahabbun illa fil hay'alataini. Mengulangi ucapan muazzin hukumnya sunnah kecuali pada bahagian al-hay'alataini. Maka sunnah mengucapkan, ya, yaqulu fa innahu yaqulu fihima la haula wala quwwata illa billah. Ini. Jadi sunnah mengulang ucapan para muazzin. Ya, Allahu akbar, Allahu akbar. Kita ulang lagi, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya, sampailah 2 kalimah syahadah, kita ikut ulang. Dan juga 2 lafaz yang terakhir, kalimah yang terakhir, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, ikut. Kecuali, ya, 2 kalimah, iaitu al-hay'alataini, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Di situ disunahkan menjawab seruan itu dengan kalimah la haula wala quwwata illa billah. Ya, kerana apa? Kalimah itu mengajak kepada solat dan mengajak menuju kejayaan. Makanya kita mohon kepada Allah, la haula wala quwwata illa billah. La haula, tidak ada daya upaya untuk menyingkirkan, untuk menjauhkan maksiat, wala quwwata, dan tidak ada kekuatan untuk melaksanakan ketaatan ibadah kepada Allah, illa biiznillah, kecuali dengan izin Allah. Makanya muazzin mengatakan hayya 'alas solah, marilah solat, marilah solat. Ya, kita mohon pada Allah diberi kekuatan, diberi daya supaya semua yang menghalang itu dijauhkan, kita boleh cepat-cepat melakukan solat. Dan muazzin mengajak menuju kejayaan.
Jadi orang yang solat ini akan mendapat kejayaan. Ya, begitu juga kita jawab, minta kepada Allah agar semua halangan, ya, baik itu berupa maksiat dan juga perkara-perkara yang dapat menghalang kita melakukan ketaatan, ya, kita diberikan kekuatan dan daya tersebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar kita mendapat kejayaan. Ya, kejayaan ini bukan hanya di dunia tapi kejayaan di akhirat. Itu makanya sunnah. Kemudian maka bagi yang mendengarkan sunnah mengucapkan, ya. Dan juga pada bahagian tathwib. Ini istilahnya tathwib, yaitu ucapan muadzin, as-salatu khairum minan naum. Maka bagi yang mendengarkan sunnah mengucapkan shadaqata wa bararta, ya, 2 kali, shadaqata wa bararta wa ana ala dzalika minasyahidin. Di sini pernah ada timbul pertanyaan, Ustaz, kalau kalimat tathwib ni, as-salatu khairum minan naum, naumnya tu nak dipanjangkan ke nak dipendekkan? Yang mana yang betul, panjang ke pendek? Oleh kerana ini bukan Al-Quran, nak baca pendek boleh, nak baca panjang pun boleh. Ya. Ada yang mengatakan, kena baca pendek biar orang yang tidur tu terkejut. As-salatu khairum minan naum. Nanti kan orang-orang terkejut, kan. Dah subuh. Jangan panjang-panjang, nanti mendayu-dayu malah orang tarik selimut. Ya, tak boleh mengatakan demikian. Ya. Kita tengoklah yang diseru itu orangnya betul-betul beriman atau tak. Ya, kalau orangnya kuat iman, ya, dibaca panjang berdayu-dayu pun, ya, ataupun dibaca pendek, tetap bangun akan bangkit dari tidur untuk solat. Dah namanya orangnya imannya tak kuat, ya, malas untuk ibadah. Kalau dengar azan sekalipun, sebelah rumah pun tak bangun. Betul tak? Bukan masalahnya panjang pendek. Kalau nak ikut kaedah tajwid, dia dipanjangkan naum. Kan? Kalau tak nak ikut kaedah tajwid, dia naum, kan? Tak ada masalah. Jangan diperdebatkan. Ya, masalah bangun tak bangun itu nafsi sendiri-sendiri. Ya, itu diri masing-masing. Bukan, jangan disalahkan muazzinnya. Wah, muazzinnya bacanya pendek, panjang, mendayu-dayu, jadi orang semakin tidur, ya, kurang jamaah subuhnya. Tidak. Setelah selesai azan, sunnah bagi yang mendengarkan berdoa seperti doa yang biasa kita baca, ya. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammati wassalatil qa'imah sampai habis. Itu disunahkan. Tapi sebelumnya, ya, kalau boleh dengar kalimah terakhir la ilaha illallah. Kita ikut la ilaha illallah. Kita balas dengan kalimah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was-salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal 'aliyata rafi'ah wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Itu doanya. Ya Arhamar Rahimin. Jadi masalah azan ini jangan kita pandang remeh. Ya, ini termasuk, ya, seruan syariat Islam. Ya, termasuk syariat, perkara syariat, dan perkara syariat tidak boleh dipermain-mainkan, tidak boleh dihina-hinakan, tidak boleh direndah-rendahkan. Kalau namanya orang Islam, orang azan, jangan kita komplain, ganggu orang tidur. Jangan. Ya, ini boleh merusak akidah kita, boleh merusak iman, boleh mengeluarkan kita daripada agama Islam secara otomatik. Ya, termasuk yang murtad sebab lisan. Ya, masalah syariat kita mempersendakan, kita menghinakan atau kita merendahkan. Jangan. Ataupun mungkin muazzinnya suaranya kurang enak, kita perli, ya, muazzin tu,
kita berjerit-jerit, oh turun, ganti. Pun tak boleh. Sebab mempersendakan orang yang melaungkan azan, kerana dia itu menyiarkan syariat Islam. Jadi perkara agama jangan sampai kita merendah-rendahkan, jangan sampai kita buat gurau senda dan sebagainya. Ini tak boleh. Jadi hati-hati. Walaupun azan nampaknya perkara kecil nampaknya, tapi sebenarnya itu semua perkara yang besar. Ini banyak terjadi kadang-kadang. Merasa terganggu tidurnya, subuh merasa terganggu, terus tiba-tiba datang ke masjid surau marah-marah. Padahal orang Islam itu sendiri, naudzubillah. Kalau orang kafir maklum, kita tak perlu nak ambil hatilah, dah tahu dia kafir kan. Kadang-kadang orang kafir sendiri senang dengar azan. Orang kafir ini senang dengar azan. Sebab apa? Dia boleh bangun pagi. Dia boleh bangun pagi, buat persiapan untuk pergi kerja pagi-pagi. Ini ada orang kafir yang mengakui seperti itu. Ini malah ini di Indonesia menteri agamanya sudah tak tahulah wallahu alam, suruh mengurangkan volume suara azan, speakernya tu dikurangkan volumenya. Tapi mendapat banyak tantangan dari berbagai pihak. Padahal azan paling lama berapa minit? 5 minit. Paling lama lah. Kalau Bilalnya tu mendayu-dayu kan, 5 minit, paling cepat pun 3 minit lah. Kalau orang ada kenduri kahwin kan, pasang lagu-lagu karaoke dan sebagainya, kadang-kadang dari pagi sampai petang, malam sambung lagi, tak ada komplain pun, mengganggu jiran-jiran sebelah. Kan pelik. Seruan agama, seruan Allah malah dikomplain. Nauzubillahi min zalik. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada pagi hari ini, mudah-mudahan kita semua sedikit sebanyak mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah pada pertemuan akan datang kita akan sambung. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Malah kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Insyaallah bulan 4 nanti mungkin masih kuliah subuh pada bulan puasa. Saya ucapkan kepada para jemaah sekalian, mudah-mudahan kita dapat menunaikan ibadah puasa dan mudah-mudahan kita dapat bertemu bulan Ramadan tahun ini, dan kita dapat melaksanakan ibadah puasa dengan ibadah yang lebih baik daripada yang sebelum-sebelumnya insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.